Hi guys, it's Mpinganjira and welcome to the background. Ndeno ndandira matext kwanthu angapo akuti Tamiya uku Madam Mpinganjira ndi 10 meya kukangana. Nkhani isi ukufuna kuyika pa background chifukwa choti Madam Mpinganjira nthawi naye kana kugera ku drama. Akupatsa chibanzi. Guys, no. Pa background sizitheka kupatsidwa chibanzi. Sizitheka pa. Ine sinditenga mbali, no, ndimangoyankhula zinthu momwe zikhalira. Okay, so what is happening? This is what is happening, yeah? Okay. Ndeno chachitika ndije mumvetsere what really happened. This is 10 May and this is Madam Mpinganjira's wife. Ndiye no 10 May anapanga posti zokhudzana ndi Madam Trifonia. Ndiye anapanga posti yakuti Trifonia Mpinganjira ndimaona ngati siosiyana kwambiri ndi magulu a azimayi ngati kashi Madam awa amati Lady Jaja kungoti iwowa alinka COVID kochuluka COVID lochuluka chabe koma kawu street kalimo. That's what he posted about Madam Trifonia. You know, he posted a lot. Akuti if you are Tomu Mpinganjira takula tukwaona mu news ndi pa TV. Koma mu nyumba mwawo munangolowa mbumba za kwangona. Wow. Munangolowa mbumba za kwangona komatu ndi kuchipinda kwa Mpinganjira komwe pano tidakudziwa. Abwanawa ali ndi ana akuluakulu koma oloma tukutuku tsiku limodzi. Sinu ongobwera mwezi umodzi koma tadziwa kale mtundu wa mbale zomwe amadyera Mpinganjira. Ndinotani lomanyazi. So post obviously as you can see here imapita kwa Madam Mpinganjira. Ndiye paja Madam Trifonia Mpinganjira anapanga posti mwana wawe anajambula akuyangana mbagi chani ndiye kapshonana nazo kuti for the first time he can't see his iPad. Ndiye kuli kuyangana pali pose Coco Melon and Mr. JJ missing. Now it's been 30 minutes moyo siwophweka. So her baby was looking for the iPad komano samayona. Ndiye nkani manager so 10 May also oh my goodness. Waika mbaso. Mwana, iPad. So Madam Trifonia anapanga no respond. Kulenda zokuti antunu mukaumbe Trifonia anu. Then anena zokuti koma Trifonia anga umbidweyo angakhale umira. Chingakhale chomanatu chozimva chosaseka wamba. Nde paja anthu mmakonda zonditukwana pano ndikakhaza ndikutenga mbali ineyo apapa sindikutenga side ya wina aliyese ndingofotokoza nkhani mmene yakhalira. Sindikutenga mbali ine ya wina aliyese ine ndingofotokoza. So that's what is happening. That's what happened. Tell me, what do you think about this? Do you think this guy is looking for attention, or do you think he is right, or do you think he has some facts, or do you think he's just a bully? What do you guys think?